Have you deleted your DP? Hey, my correct people, na deleting of DP now, na im dey reign o for the internet. So many people don stand in solidarity with Davido by deleting their profile picture. Hey, hey, hey. The recent person wey be say just delete im own now na Ubi Franklin. Ubi Franklin, we all know say e never too tey wey Davido unfollow Ubi Franklin. Ubi Franklin na Chioma's manager, and from news o wey waka up and down the internet, e be say Chioma don get new manager, wey mean say as Chioma don get new manager, Ubi Franklin is out, as in he is no more her manager. Though some people dey talk say the woman, the recent woman, o, say she's not Chioma's manager, that she is her lawyer and so many things like that. While some people dey say na her new manager, that Ubi Franklin is no more managing Chioma sake of one or two things wey be say e happen between them. Na so dem come say, "No, no, no, no more. We don't want you to be managing Chioma o," because e be like say ojoro dey inside that thing. So na so the managing work go come go. My correct people. Recently, as Davido and his 30BG gang, dem dey delete their pictures here and there, their profile picture. Davido delete him own sotey remove all his posts. Not only profile picture did he delete, he removed all his posts, left only three posts of him and his wife Chioma and his late son wey kpai. My correct people, while other 30BG gang go, Israel DMW, Soso Brekon, Tunji and others, other 30BG gang, dem just delete only their profile picture. No, Israel DMW deleted his post also. That one na even another case. But others deleted their profile picture, come leave their post. Right now, Ubi Franklin has deleted his profile picture. Now, people dey ask Ubi Franklin, social media children dem. Dem dey ask Ubi Franklin say, "Oh, wetin happen?" As in, wetin concern him own inside there wey him go also delete his profile picture? Shey him dey among the 30BG gang, abi wetin? Last time they check o, na Chioma's manager, na him Ubi Franklin be, and dem don comot am for that position wey be managerial position, Chioma manager's position. Davido also come unfollow him. So which one now be the one wey be say him come dey delete him profile picture? Some people dey talk say make dem no mind am, say na so him dey do, na so him go take draw late Davido's pikin for him hand, as in this thing, in cartoon character, draw for him hand. Wey be say people come dey ask am that time wey be say Davido unfollow am, and the news of say him no be Chioma manager again. Dem come dey ask am say, "Okay now, Ubi Franklin, how you go take do the tattoo? Because you dey run pass yourself, you too dey run speed, you just rush, you go draw tattoo wey be say dem no send you." Now again, Ubi Franklin don follow suit. He has followed the trend. What is trending? Come comot him profile picture for Instagram, though his posts are still there. Yes, last time I check, his posts are still there. Na only profile picture na him comot. Chioma wey be the wife of Davido, that one, her picture, her profile picture still dey, her post dem still dey. But Ubi Franklin, this na wetin people dey talk o. Dem say Chioma wey be the wife, all her this thing still dey, but Ubi Franklin, dem no know where him ma stand, wey be say go make am go delete him profile picture and comot for the Instagram page o. This one na wetin dem dey call you can't cry, crying more than the bereaved. Person wey be say something do, you dey cry pass am. Chioma wey be say her husband Na im dey trend the thing, as in na im dey in charge of the thing, deleting profile picture and all this thing. We no know the one be say him wan kukuma wan carry come outside. Her Chioma DP still dey, her post still dey. But you, ma, wey be say we no even know your position for there again o, because we dey hear say you no be her manager. They don unfollow you. You come go delete your profile picture, all in the name of you want to belong. Okay, my correct people, abeg, na here this story go end. Wetin una get to talk concerning this Ubi Franklin wey don join Davido and the Starty BG crew delete im profile picture after dem don unfollow am and also comot the post, abi na position of manager from him? I wan see your comment for the comment section. Tell me wetin you think. We go see for my next video. Na still una get Gist Palace dey talk. Thanks for watching.